insanaage nassu demige insana wujudan awmuga sawbekkumga Allah subhanahu wa ta'ala lavwa fawani insanaage mainbafa e mainbafainnattaka agon men ada kurunje warabbodati Haqquthah ge bhore Allah subhanahu wa ta'ala e kama agon men wani wasiya kurwa kitu Qur'an ga Allah ta'ala wahi kurwani وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا كَذَيْفَانْ وِرْرَسْ كَلَانْگِ نِيَا كَنْدَوْلُ وَافَوَنِي إِكَلَانْگِ نُمْ فَرَاتَكَنْ أَلُكَنْ نُكُرْمَا أَدِي مَنْبَفَانْ إِحْسَانْ تَرِيُمَا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا ඒකෙතරේ මීහක නුවත දෙමියු තිබා ගාතුගා මුස්කුලි හාල ගොස්සිකමුග වානම ෆලා තකුල් ලහුමා උෆ් එමිහුන්න හරවඩුම් වාහකනු දක්කාශ එමිහුන්න උෆ් වෙස් නුබුනාස් කිතෙම්ම කුඩ බහින්නමස් එමිහුන්න දිමාල නුබුනාස් වලා තන්හර්හුමා අදි එමිහුන් කුර්මතිගා හරවඩුම් වාහක දක්කානු හදාස් වකුල් ලහුමා කවුලන් කරීමා adi riwayatiyeken wa adabayaku mabbahum emihunna mukhatab qurash wakhfid lahumā janāha adh-dhulli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhumā kamā rabbayānī saghīrā adi emihun kurmatiga nikamedikamuge fiya dirkollash wa qur rabbi irhamhumā adi bunashe haddawa bodukoras kalakoy miyala kudakujjekamuga viduhu bala bodukuri kamattaka edemihunna rahmel lawwafa mi wasiyataki mul insaniyatan Allah taala kurwa wasiyat ekalang wahi kurwi wawassayna al insana biwalidayhi timan raskalang insane wasiyat kurwi me enage mainbafain ihsan teru agon me tereng evves miheka olifa wana kamenno kiwegen to mainbafain ihsan teriwan jehni kitu qur'anuga e mamma veem warakaffa veem warek undagula kaffa undagulek darifulattaka heda koffa wakan tahammal koffa wakan bayan kurwa fawe ei algon men ekam bayan koddeka mihuna dalil dakkan je kamenno algon men nan algon mege manna algon mege bafa darinnagen ulege war rangala fene mamma darifulagen bali wenu fahoga hagigatuga wes mamma baliwe mamme ki sihat salamatun huri mihe ehen names mamma baliwech mamme ka kevechenne mamme ka bovechenne mamme ka nidene gotennek e unduguluga nuwamastuho bali mihe gotuga tahammaluko mamma ufula e fahoga viha wagutaki e mammage furana nurakka waguti e fahoga e darifulu mammage lein kaanadi mamma darifulu gaga firuma bappe darifulu taka huriha achwani hoda defa tevefulu ihsas kurwa algon men duniyen amuge kuriga algon men istiqbaluga muli geekko tayyaruwe geega godriyala fahana hada rangala tayyaruko bazaruga hurnamuri agbodu ecche shempaka sabonyaka huriha ecche darflottaka ge jamakof kommeches khaasech indues khaasefa khaassa kodriyegga izzata sharafge maqamuga e darifulu wadwa darifulu huriha gotukun ehi teriwe oga teriwe mammage nidi e darflottaka nagali mammage aramu e darflottaka nagali eh names hitama koronje kamaki dosta vetiyo mungos darifuluga affaga baru je duhu kitu qur'anuga mainbafain ihsan terumasha emihun kurmatiga annu negumasha faanu hillumasha adugada nukurum amur kurwa fa wairu e mammaya bappage kurmatiga mihage ammachen ara mihage faamachen ara mihage adumachen ara enage adaba khilafwe ene ki viyanuda mihekkamuga mistakuna dakkamundakam hitama hurikame komme mihekaves komme kujjakaves enevre kuda kujjakage enage mammaya enage bappa ulege fennane algon men kuda doho algon men nagemes e mammaya bappa egotavani ulefa bappe kommen faseh weimaka no bappa doni faruga mahaddaniki bappa kommen kura hiwa kamaka wati no kanfaloga finani eh names tiba ettaka ti dariflo ettaka bappa kura kurbange emme fongas mam muskuli hala diyama bappa muskuli hala diyama agonu demme miki darifulu wadwa foti gege mizzetri maqamuge hitama kuranje kamake bappa muskuli hala diyama mamma muskuli hala diyama mamma baba foti gego emriti kottari gato nune engeto mamma illa foti saanchen alafa beruge
mamma tahiru qur'ana miheku nete mamme kaandene miheku nete emme bodan ihsan teriwa mihaves beru kareku mihugenes mamma hawalu qurani suwalaki algon men kudadu hoga algon men balan hawalu kuri beru karek mihu genesato algon men rom ferima algon men hadikame kurima algon men silima algon men dovwan algon men rom ferima malanda tibito ekko medu kita manto kita bafanto tibit anta illa leifa emihunna kaandene bondene miheku netifa emihun gege ga tibimen bod balaka musibata ga wegen goni kitam mihunto janawarna kaande natak echhihala vellane kitam mihunto darifula ebunima ijaba dene miheku nuwe e mamme oti ella leifa ekamako e mamma kiha asare qur'aneto mamma ge hita kiha asare qur'aneto bappa ge hita kiha asare qur'aneto algon nadar hagu swaha ge takkalima muskuli furaga mihun algon mengaga baddani timannage darifulu mihen timannen hadafiye gulafe bunani mihenne hadani kiha hitam hori kametto emmeha muslim akhunna ukhtunne mi asaru membe fan kurumun eda e asaru ihsas kurweni algon mege mihaka e asaru kurun jehunima duniyega emihege membe fan nukiyaman teriwe e hiti natijaga membe fan e hituga jessaf ekkum ga wanama algon mege darin algon men nama degota kanta kura duho algon mege hitan e asaru quran algon mege darin algon atuga hifafa illa lane ekani tantanga onnan jehene ekani warikan ihsas kurwanima den himmachan annane timannage mamme adimaya timanne hemmuni duhuga timange mamme kofana asaru timannage bappe adimaya timanne hemmuni duhuga bappe kofana asaru eduhu gaburustane gos mamma nagaga firman beenum wane bappa nagagen bappa gaga firman beenum wane ehen names eduhu firma ka mamme enne firma ka bappa enne e mamme ya bappa wani nikameti haluga duniya do koffa duniyage senen hol nikametika ukhrawe hayatuga senen hol nikametika maadigo wahakenu dekkekas algona hiwani kombe frog sas kurene kamughori nurakka kama kamughori boduka algona men hituga jehe med manzart eta geegga eta tanegga e man etibi illa alafa hospitaluga gulali me bunani mauluma sahib kol ne bunani en ahar dos vejje balanas tibeti hospital duukollafa en ahar wande hospital balanas emihunge darin eba tibbe hingawa jo majaruge olani ekam hospital ga bala annana miheku netifa hospital ne ellala nukari feti hospital ga batibba koba temihunge ma algon men bani duga algon men gowangen gos hospital la fas gega tibito nuneke nuka anubayoloni nunida oloni huriya wagoten huriya mudale e darinattaka rajyen farwa nukuroni goyagen india addi india nukuroni goyagen america addi bangkok addi anettanaka addi dara vikune komme gote bes darifrattaka mase kurundi membe fan kobaado darimiyat hitam hori kame shakkenne ega ago algon men khiyana tere vejjikum gawanama waran hitiwana ehem wima komme mihako e haggo membe fan attaka ada ko denje rasulullah sallallahu alaihi wasallam suwal kurvi abdullah mas'ud radiyallahu anhu vidalwani ayyul amali ahabbu ila allah imme he amalaki kobato ehindu man nabiy sallallahu alaihi wasallam hadith kurvi as-salatu li waqtiha namadu wagutuga ada kurme qultu thumma ayyu danti man danne me den kon kamettoy qala birrul walidain hadith kurvi man bafan ihsan tari ume qultu thumma ayyu timan danne me den kon kamettoy hadith kurvi al jihad fi sabilillah allahumma wa jihad kurum allah ada kurun je haggukum emme muhimmu haggukum gawa e kalagen aloitum haggukum ga namada fahuga e kalang mawga jihad kum vures iskan dhvifaivaa man bafan ihsan tari uma e jihad by far asabe karangas dannawani timanna kalefana ko jihad dambenume ehindu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani awalida ka hayy tibage man bafan duniyage tibihe aayeke denne hadith kurawani fa fihi ma bajahid emihun gatak gos jihad kurase emihun na hekon hitamu emihun ihsan tari wase ei jihad ga maidanek ekam kitam mihun to e maidan atuga jehi e maidanu ga failure wani kitam mihun to suwaruge danu fursatu libi e fursatu ge beenun bekar gotuga dukolla foni ade shakkenne algon men komme mihako mi fursatu ge beenun he gotuga hifanje mambafani ihsan tari mu sobun algon men komme mihakos suwaruge mativeri daraitaka danje